ikao usiku wa shukuru halisi. Wadja urisa, rende na huwaswili hunu wandru za bibi harusi. Halafu ngamwonao mukhtasar wa hezi habari, sha rutsohenda karundu wakati, rende na huzitsanganya handzima, handzima, rizambe, shesa ushazo. Sha ngamwonao uvao djindji halisi ikao ngasina mavao 50. Ikao mavao 50 yayo ngarutsohenda na huyavumbua, kwa wakati rutsohenda na hudja hadzima, hadzima, sha tsi wabenu ukaya ngasina mavao 50. Apvo, e mavao 50 yayo, yayo yandisa ndrongoo zindji halisi. Ikao kapvatsi hata mba indru ya husuva ya itso pvanu. Kapvatsi hata mba indru ya husuva ha itso pvanu. Ani apvo harimwa howona ngamwonao ze habari ngarutsushinda karundu wakati rende na huzivumbua handzima, handzima, sha ngarendao na huziona ha mukhtasar, mukhtasar wahazo. Apvasa ngamwendao na huona le turu ikao ngilo harimwa ze latabu zinu, ngasina latabu 15. Izo ndzo latabu ikao zende na hundjia yatakayo. Ani apvasa hama ndeli mwonao ngarendao na huonesa ndrongoo zindji halisi ikao ngizo pvanu sha rutsohenda na huzivumbua eheli yahazo. Ikao tsi wabenu ukaya haina turu la husu mwanadamu ngilo pvanu. Apvasa ngamwonao, sha rutsohenda na huridje hula, ha huonesa ze ndrongoo yo heli yahazo. Ngeridje rende ridomonesa nizo ha mukhtaswari, mukhtaswari ikao apvo ngamwonao le turu, ikao lende na huwaswili pvanu. Sha ngarutsohenda na huredjei hula, ikao ndo huliyo e mfaume, ikao wo dagila, apvo apvaha rutsohenda na humwaswilani, ngarendao na huona place inu ikao ibaliya inu djoho, ngasina djoho nne. Ikao ngamwonao ze djoho izo zo nne, tsa zinu, handzima, handzima, ngamwendao na huziona. Ikao wadjau, ngamwonao mnasini yatso, ikao hatsobaliya le vao ya djuva ya maulu, ikao apvo ngapvo djoho, ngapvo nkandu, ngapvo nkabwa, ngapvo mkanda tsauni ikao ubaliya shononde, ngapvo kofia, ngapvo pia haina mendru ya husu yapvo, ngapvo ze kofia. Ani apvo ngamwonao, wasa wadjau tsena, ngasina djoho tsa zinu tsena hunu, ikao ze djoho ngizo nne, apvo na dagila ntsanu. Ono nga miharuma mindji ikao yo ketsina hisabu karashinda riwaze. Ngapvo zikoi ikao tsena tsi wabenu karashinda riziwaze. Ngapvo djuba zindji halisi ikao ngizo pvanu. Ngapvo ze nkandu ikao ze nkandu ngizo 12, ze djuba ngizo 20. Ani apvo ngamwonao le turu ikao ngilo pvanu, ngapvo ze bushuti. Owandru wao wontsi pia wahisa wende ha husabiki harimwa e place inu ikao ngamwonao inu miharuma. Badala yahe miharuma ngapvo ze siri, ngapvo ze djuba toujours zitso tsabaliya hunu, ngapvo ze djoho ne ze bushuti. Owandru wao wontsi pia wahisa wende ha huwaswili hunu dahoni hunu, wahisa wendao na huprépare. Ani apvo tsi wambenu ukaya, ekaya risa rende harimwa le vao toujours, ngarutsohenda na huredjei pvanu, ngasina costume tsa zinu, ngasina costume zindji halisi, ba ngasina costume nane. Shenda, samahani, ngasina costume shenda, ikao ze costume izo zibaliya haina mba hindru ya husu yapvo, apvo ngapvo koti, ngapvo siri, ngapvo makoshi. Owandru wao wontsi pia wahisa wende na husabiki pvanu. Ani apvo wadjau badala yapvo, eka risa rende na huwaswili apvo, toujours pvanu ngasi pvanu, okaya apvo badala ya izo apvo ngapvo ye mazati. Ya swana, ya swana, ikao ye mazati yayo, tsa yanu, ngayo ho place ni hunu, ikao apvo badala yahe mazati, ngapvo na makoshi mendji halisi ikao ngasina pera ntsanu za makoshi, harimwa ye makoshi yayo, ikao yende na huriwaswili pvanu. Wadjau badala ya izo, ngasina le turu la mindru, toujours, ngasi harimwa le turu la mindru, ikao ngasina pera 10 za sandaleti, ngapvo tricot shamasi, ani apvo badala yapvo, ngamwonao toujours lo turu, ngapvo ze silipo, tsa zinu zende na huriwaswili pvanu, ngapvo ye mikandra, ngapvo ye mishuwari ya hupvangulia ye djifiri, ngapvo haina ya karavati, badala ze karavati, ngapvo toujours ze silipo ngizo pvanu, na mikandra, na foba. Owandru wao wontsi pia ngwao pvanu, ngamwonao karto tsa linu ikao le karto linu libaliya motoro, ani yende la yamba osaya, ani apvo ngarudao huredjei latabu tsi asatsa inu hama zinu service rino nao, baya ngapvo wanankawa wa moditsa wanu ikao ikaya hudungu ye mvua, hudjo wa bamba rekale de djo uzibamba, ani ngapvo makoshi ya toujours yahe le djuwa ya, eka hudungu le djuwa, na reka hudungu ye mvua, ikao ngarendao toujours na huredjei pvanu ngapvo ze siri za swana ya ngapvo makoshi ya swana ya ngani apvo ngapvo le turu la hunu nkando, ani ya nde manu nkando ngapvo ye marashi, ngapvo zele, owandru wao wontsi pia wahisa wende na hundjia harimwa e place inu ngapvo le dalao la husu husiwaki, ngapvo e serviette, ngapvo haina mendru ya husu hupvangua madji, owandru wao wontsi pia tsa wanu wahisa wende na husabiki pvanu. Ikao apvo harimwa muhtaswari unu tsi wamanu ukaya ngapvo le turu la hunu nkando, ngapvo le turu la manyo, owandru wao wontsi pia wasi pvanu, eka pvaya ze nguo zidja ya nkudi, ngapvo ze sabuni. Ani apvo hama wado muhtaswari wahe ze habari ikao tsikahenda na humwonesani zo. Hawishiya heli ikao le na zivumbo tsa pvanu ka haina mba hindru ya husule keza mwanadamu le tula hahe, ngiyo pvanu. Ani yapvo wadjau nisa mwende na humwona zihabari ikao ngizo pvanu. Djumwa hulekeziwa, hahudja ziwaswili ohandru za bibi harusi. Zisangwa zipréparo pvanu, wadjo harimwa osiku wa maudu mfomontsi ngadjo henda ziwaswili bwana harusi, yende djo tsungua izo yadjo kahenda na hupvaya, yapvaye, halafu sha ngaridjuwao izo yadjo henda na hupvaya osiku wa maudu. Apvo kama laada harimwa ntsihu nshashi yapvo, ngadjo henda na huwaswili ohandru za bwana harusi, wende wazilekeze bwana harusi yadje yende hahuzipvaya. صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kwezi watukufu, wajamalifu wa mdji Msamihuli. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kama laada kwezi, hena siku ya leo wakati mada hunu kwezi watukufu. Mwana mtukufu wa Maalim Mze Ulolo. Basi zo wadjibu usoni mwahe. Nelila huya sarikana nilo. Lazima pvehe kamisul ghafiya. Wajo. Rika kamdjo ukaya Ali Mze. Halali mwana hudjitukufu. Hazalwa na watukufu. Na wajamalifu. Hadjaka ulola harimwa ya mahame ya mdjini Bambadjani. Hadja harimwa ya hudjitukufu. Na watukufu. Esa kama laada. Hadja Ali Mze hapvo makabila. Ikao ze kabila, izo zo kabila nyi tukufu. Ama nisina kamda, ukaeze tu hakamba, jwamba maudi, inshallah taala. Sha lazima rikadjo bila muhtasar mufidi. Haukaya ya da yinu nyi hiti. Sha, siraja lelo kafikiri. Ukagara nzuri, nendjeze mbaza matala dhudhi, nobo kasuso kiri hukaya zinungu kasu masi. Sha no kadja Ali Mze wa ya harimwa famiyi ntukufu. Haka harimwa famiyi Hujjat. Baada famiyi iyo, iyo ne madhwamana wahayo wetrendeleya. Rizo vumba pvanu ha muhtasari. Baba katinga zinu wezo zindji. Akaka ba famiyi Hujjat. Famiyi Jabiri. Hunu mdjini Samihuli. We famiyi Yusuf Hamidu ho mdjini Fumbuni. Ngapvo famiyi Said Maulid Mitsamihuli. Ngapvo famiyi Jihadi Mitsamihuli. Ngapvo famiyi Msanga Maswalihi Mitsamihuli. Ngapvo famiyi Hujjat ya Moroni, Mwali, Ndzuwani, Maore. Sha wanu piya, edhwamana ulo pvanu wareso Hadji Djambaye Ashraf. Wone mdru ikao harike dhwamana yaheze famiyi izo yadjo zitunda. Mwenyezi Mungu amwashine mwono neka mwarenzi. Baada ya pvo kwezi watukufu. Nano mdji mtukufu wa Mitsamihuli. Nane watukufu wa Mitsamihuli. Baada wela harimwa mahame mdjini Bambadjani. Rimwona hunu hunu. Rizilwa tufuna kumbaba. Haukaya. Ekimila. Anutsi za sawa, sha kwa mafa sawa. Basi, hadja Ali Mze, hadja rambo kama zono gawo. Sheki Mitsamihuli, yode sala nanyi. Sha pvanu ya ndrozi ya ndrongo ndjema, wanu kwa zuzi tshililia. Haukaya mdjo kaya, liza pvantsi samlani satekela pvanu. Msumvumbu wa tsidjo kama tsi pama. Sha hula sume nza kwezi ba baba. Kaba kizinu za taba mama nzoeya. Hauka mna mwana hama Ali Mze woyi. We lazima rimsabuse. Kiasi utosha sanga mama djana. Nane lena hoje tukuwe ya lena, hauka lina ho ilo. Ilo lo parwa panda mrambani. Basi, si hunda. She mdru ashila fanya pvale handani handani, harimwa mdji wa Bambadjani. Nde mdjomba wahe, binti wa Ali Mze poro hadjali, hadjeni djali. Wode mdru adja kaoneso kabareka mdru wa undru, mdru taloshi. Mdru takaro, mdru tami wangu kasi ya tosha. Zo mdja mwono. Bakisha wala katira kwa buhema, so kabanu, ai, maneke mdru wangu mdru re marangi. Epinga wali Mze hadja harimwa daudi tukufu. Sha pvo pvahe, baada haroha, ehandza ndo watukufu. Hauka, harenge mashula swala hadjaye. Uwo hazalwa harimwa daho la ungu. Basi ungu, wandza sumza Bambadjani. Hondo napo. Hadja mwandzo handuza. Hadaka hazada hudji tukufu, hadja bisanuni. Hadja nga hadja ni mze. Efami hudjati. Hamwana mtukufu. Abona ndio watu sisi kwa ndio mala kwa niho. Kadjadjo fanya ngoni bungufu. Epveka warumu warunike kamisul afia. Ribaleje mwana wanu. Akaya, wabaloda ni iho, ngapvadjuwa. Akaya mashola swala djaye, wadi mbaba msasiwe, ulo swali mze. Wongo mla, wamsa. Wa Belali, Belali wo Moroni. Hadi wala bakacha. Esi tsinga longo shiyo. Wa Belali ya kumula. Wone mtukufu wahatru yakolelwa wana wao, hadja mhadabu wo mzini zuiyo. Ikao, nde mze wo, wone mze yakolelwa wana zi wana wao. Kabla nde msa wo, ya nde mse wa mze. Ebe ngapvo lazima, kana zo mwishililiya, oke kana zo mwishililiya nde irisi. Ngapvo watukufu wazomba, watrendelwa ni Salatani Bakari, na Dini Msa. Nano wazomba watukufu wa daula pia. Na Didi Hamadi, kao Didi Hamadi uwo nde msasi we. Wo nde ingénieur watru modaoni. Adi wo nde mzomba modaoni. Epvenge Hamadeni na hamba buhati. Karisuka wale wakai kananza ke wale ngudjonda gono, hamajuzi. Sha tsikandza nambe ukaya, mbe shamba korongowa. Ambo kaya mbe dume huo dada, sila daya. Ikange wali baka sufukuwa. Ngurele yo tongo tsima sansa. Abu ngulilo na ngadi, sha ngudjana ngasiwa, sila hayi. Basi ni mzana ngazo baba djani, zila za hayi. Epvenge lazima mndru apvwanisa mhula mdadja baba djani. Eba na mtsopa zigelege, eba ni mzina msiyena masada. Eba ni masiya. Ababa. Masiya, msiyena masada. Aya, wa, wa, pesi. Epvenge kwezi ni kwale pvao batukufu ribaleli mwerenilo. Djedje ripvaze bwana Aliyo fika maudu, inshallah, taala ndo kana mo. Rimfanyile kurla hari bale zeni, baraka wa. Lesa habari kalo mwaya na hari mwambe kwa tu wona. Mfuwa za ngongo, baba na batsambe ngongo. Hase. Mfuwa zo kaya mbe nufula na mbe nufula. Kamonao, izo mara bali fani, izo rafa. Izo ni sala kwa watukufu, na inshallah taala, bala jizba la mbe nufula kaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله وكرمه تزيد البركات. آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu wa humdji wa Bambadjani, kwezi wazalendo mwali harumwa ya Mahame, kwezi watukufu wa Mitsamihuli, ha wakala waho wazee wangu ikao ndo wadjundra otrengweni hunu, na ha wakala wahe le daho djitukufu la uhanduza Hadja Ali Mze, ha wakala waho mdji wa Mitsamihuli kwezi, tsihimisiwa pvanu ha ushukuriya Mngu na mtrume ha mwando, za pvili ha upvosheleya marahaba wo utukufu ikao wa Bambadjani waufanya usiku wa leo unu, na karidjaka wadjeni wahazo wala kazidjaridiza, ha ukaya liha la Mitsamihuli mdjini hende Bambadjani, yapvo haka handza umakinifu na utukufu na sheo, na mahaba, enge kazidjaridiza, esa lihafungiya, oho mahala nikao lefunga ndo kalifunguha, hende daho nikao, utukufu wahalo kona mpaka, enge kwezi karitsina zindji zuhamba, ritsotsi ndo karipvoshele marahaba, dju yaho utukufu ikao ndo mwarifanyiliyao pvanu, na sisi rikana twamanizo. Esa pvanu remwirani mndru ambwali, ikao yetsi mhali, yetsi mfudhuli, yetsi barudhuli, yetsi bahili. Efasiri yapvo haonesa ushahidi mwema, ze ndjema wa Bambadjani mwamfanyilia, haonesa ushahidi mwema, dju wahe mahaba ikao ndo mwaufanya, yo nde mana ikao usiku wa leo inu riwaswili usiku wa ukaya li yavaziwa e kamisu la afia, hama nde namna wazitekeleza kwezi ni wa Bambadjani. Mana pvo ushahidi mwema, mana tsimwonesa nuka yetsi barudhuli, wala yetsi mfudhuli, sha ngudjo djeleke unu mvuli wa uritsatsaza le djuwa kali kamgwapvendza. Haizo kwezi, izo ndeze ndrongoo namba nimwambieni kwezi ha mwando, hau ndo uvoshele marahaba ya ho utukufu ikao ndo mwautekeleza pvanu, ne she Omari Bali ya udjanisho pvanu dahoni hunu, ne leva udjitukufu ikao mlibala udja pvanu, na rilirenge, rirenge nyi mwalibalia, na mudjo djelia liya liva itsu usiku udzima mana pvo hudjwambwa nge mradji, sha ndo liva nkado zindji, ha ukaya, ngudjo pvaya ila yende daho ne mfumbili, yadjapva yaloze wana, yapva yaloze wananyashe, yapva yaloze mazimedji wahe wabaki kamgwapvendze, haizo rirenge sho mwabalia, rirenge utukufu mwaribelia, karitsina zindji zo hamba, itso tsi ndo uvoshela marahaba, djapvo kweke pvaka kalima kumdjuma marahaba ridjo ritekeleza pvanu sha kapvatsi, haizo kwezi hapvatsina ukamili haku, khairini kaze yapvo, na uomba Mnyezi Mngu ze ndrongoo zindji timhaheri, mauburi balia li rimvaze le pvao linu, udja Mbabadjani ha saa ndjema na wakati mwema, ngoyo wakainu ndola ndjema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaki huru kwezi, wona fumbo lahe le pvao linu, hama nde namna ikao zambwa pvanu, eza hula tsi nde za hunu, eza hunu, wandru warwa le pvao linu, wazeye, wona sehemu yahao, ikao yo kazi mengo mine, wandru warwaya, nda wala watoto wabalawe zindru, woni kwa nkara ya zihwi zitsanu kwezi, yo nde namna ikao si ufanya ze ndrongoo zo hunu mdjini, harumwa mdji ikao alido yaloleyao, no mve ikao ndo yaheya, yo nde namna ze ndrongoo za hunu kwezi, ngapvo haki yo kwezi, khairiri. Djamba nda swali. Kwezi, kwezi. Pvanu ndo wana. Ala, kwezi. Pvanu leo, wazee, pvanu ndo rumo wana, marhaba. Swa pvanu, mzee uka harowa. Sawa, kwezi. Mana le mwana hima pvanu ya mrongozani, si nde la mtowo, apvo ndasi. Sawa, kwezi, marhaba. Sha, yakula zuburi djibu ndo ndasi wazee. Sha, ridjuwa ka, oyi ngena faswaha, ushinda yadiriki, zo amba pvanu, ya, basi kama, tsayi, simoto mini. Sawa. Warwa zihwi zitsanu. Sawa, kwezi, marhaba. Nashukuru kwezi. Kele, kele. Raha na furaha na ngoma na zigelegele. harereya harimwa mdji wa Bambadjani, harimwa le daho la Punda Mrambwani, nano mdji wa Moroni, waza Asumana Mbaye, arizaliya binti Larus. Ritsanganyiha hasontsi piya, ridje lelo, ribaliye le vao la bwana harusi, ridje rimoneni, baya ekimulamula, tsi nde ekimunumunu. Hauka hula Bambadjani si upveha le vao maudufu mbili, sha hunu Mitsamihuli, hama nde heli mzidjuwao. Apvo nge owandru waume, wabaliya ekikawaida ze nguo za kindrume, wadja nizo. Pvatsu sisi wadzadze wa mwana muzuna na mwanuzu, rika hudja rimoneni oharimwa omtao wa mbaba hahe. Riwabaliya ensemble ya dhahabu tsainu. Ribaliya na raha na furaha na unono na ndjema. Ridje rimwangariyeni, rifanye ze ndrongoo za mbaba ali mze Baraka, ba ola wahatru si nanyi. Marahaba. Hauka o mdru ume Mitsamihuli, sha ye marunda ya Bambadjani. Rirudi ritsahe samaha, hauka ngaridjuwao ukaya Mitsamihuli leo, le pilau ulo upishwa ohandu za bibi harusi, libaliwa udja hunu handu za bwana harusi. Sha rangu ye pare ngiyo mbi, no wakati riono ukaya kayiri, ribaliye ye shahula, ba wasi na wasi, rendo hatru Mitsamihuli ralipvishiye. Si ndo wandru wompishiani. Si ndo wandru wompishiani tayari, ngaridjo mpishiya. Mwa ze ngoma, marahaba. Izo nde ze habari. Jazakallahu, marahaba, na pite ngirigiri. Marahaba mengi. Ngazidjo ubari, ngazidjo ubari. Azi ngudjo bakoda honi ya djalo zo wana. Kena mosi. Soda, da sina, inshallah. Apvo nge apvo ngari kau haro. Tendele. Nana, eri kamu. Safara wa eri kamu. Rendez-vous nao. Inshallah.